Next for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan anim ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Sa 18th anniversary ng Generica Drugstore, patuloy ang pagbibigay ng dekalidad na gamot at plus na serbisyo tulad ng mobile laboratory at telekonsulta sa buong buwan ng Setyembre. Bisitahin ang FB page ng Generica Drugstore para sa buong detalye. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying free Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Tastes better. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse. Lakas ng tama, pero di wasak. Drink responsibly. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Sa 18th anniversary ng Generica Drugstore, patuloy ang pagbibigay ng dekalidad na gamot at plus na serbisyo tulad ng mobile laboratory at telekonsulta sa buong buwan ng Setyembre. Bisitahin ang FB page ng Generica Drugstore para sa buong detalye. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubako lang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Tigom pamor. Tigom pamor man salamat Ans. Nakatana kita kan pa birthday ni Ans. Birthday may Shanghai, lumpia sa Bijon. Yan tapos soft drinks pang hapin-hapin Sige. Bueno, diretso na kita ka na programa. Igo na lang kita ng 20 minutos bago mag-alas 5 nin pagkahapon. Bicol Target. Nasa linya si Kumpadreng Jim. Kumpadreng Jim, maray na po na nangyari. Go! So, salamat Abi Padi. Silencio pang marayan syudad nin Ligaw. Surprise pa.
Talagang Ang mga makarandidato digdi tabi pa eh. hararumunin marhay ang ligaw. Ano? Oo, ang suksok kun baga day nagkukutal. Nyan. Oho. Digdi sa sangguniang panlungsod. So mga membros kan konseho, nakahuro niya to, nagkapirang membro. Primero, si incumbent Vice Mayor Ted Residilla. Mhm. Nagtaram na slide down na siya, kagawad na siya. Nyan. Aha. Duman Yan. kita nagpuo na makapagsungkit ki impormasyon. What about sabi ko sa posisyon mo bilang Vice Mayor, Yan. maangat ngaya si City Councilor Yip David. Yep, David. Igari iyon masalida sa saya. Iyo nga dito. Makuformalize ini pag nakapile. Yan, maaraman ta. Tapos primerong kururo na naglalataw, si Yep maalkalde. Tapos Gari sarado ito na. ang mabisi si Kwan na si Pati. Dahil nababanggit si Kwan, si Mayor Pate. O kaya, ngunyan, kung araw ka ng sistema na halimbawa si Yep ang Vice Mayor, may posibleng bumutwa na dating ngaran pagka-alkalde. Amo na, Oh. ang Mayor, si ex-Congressman Fernando Gonzales. Yan. Oho. Ngayon, pinaghapot man niya to si Kagawad Yip David. Kung ano katotohanan na ka na informasyon na hilaw na informasyon na nagkalap niya to. Oho. Pig-confirmar ni Kagawad Yip David na mo Yan. Vice Mayor siya. Vice Mayor. Dahil na ito so dating nagbutwa baga na si Pati mo na ngunyan nagsalida. Yep naman. Tapos si balik si Kong Nando. Oo. Yan. Oho. Wara sa uroron si outgoing Mayor Pati Gonzales Alsoa kung pasain na. Yan. Oho. O, naputol pa ding Jim. Yun ang as early as last week na monitor ta naman agad na si Congressman Nando posible man agad bumiltada sa lado politika. Kundi itong so nangyari so paghanap nin tao na from the group na iyon masalida pagka-alkalde. Yan. So, araw gayud kan so nangyari kaya kung Nando will be going back to the reins of politics sa Ligao. Yan. Oo. Okay. Basta sa Mayor, Vice Mayor, gari in place na ito. Sa City Councilors, wala pa. Wala pa. Dahil na kumbaga padagos pa ang pagkamada sa good sa mga oras na ini. Yan, aha. Ngunyan, sa hapot kung sa ano ng plano ni outgoing Mayor Pati Gonzales Alsoa, personalmente, pigapot man niya to, no comment, tapos paingalo na da siya. Yan, kansa naman mo Pero na. dahil pa yan masiguro. Dahil pa masiguro ta, ururo niyan eh. Sige. Aha. Yung man sa na yan tabi pa dahil kitang napapagapadig sa ligaw, waraban kita pa na arama na, natunugan na nag-file o ma-file, wala pa man. Sige. Okay, so yan tabi pa dahil. From Pulangi, Uwas, Iguana, Pulangi, Iguana, Ligaw, negative pa, Ginobatan, negative pa. The rest, wala pa. Jimmy na salita di si Jimmy nyo. Thank you so much, kumpadreng Jimmy, sa mga istorya. So, yung nga talaga man, narumduman mo, last week o 2 weeks ago, na unambitan tanan na Congressman Nando will be going back to the reins of politics. This time sa pagka-alkalde kan Ligao. So, yun na po, na talagang naglalataw na. Tapos, primerong hururong kan is si Mayor Pati gayon ma-slide sa pagka-busy alkalde and mahanap sa Congressman Nando. So early stages pa kayo dahil pangani so filing harayo umpap. Gahanap nga kami piyo ning someone from the group na pwedeng makapagkaput kan renda man para sa ligaw and sa grupo. Padagos kan yan renda politika man kan grupo na Congressman Nando. Yan sa primerong arrangement. Ma-slide si Mayor Pati pagka Vice Mayor, mahanap ning para sa pagka-busy pagka-alkalde. Naunang bitangan ni kito si Yep na David, Kagawad Yep David. Ngunyan pala, si Kagawad Yep David, iyon ang sa pagka-busy alkalde and Congressman Nando will be for Mayor kan Ligao. Yan. Ihilingon ta po yan na tuldok kan istorya pag nag-file na kan COC sa PETSA 8 ang last. Si Luens nasa linya. Luens, good afternoon. Go ahead. Salamat abi Sir Pio, maray na hapon inarog kan konsehos di Barangay Cambuyoan, Legazpi City at estratehiya man kan Barangay Council kan San Roque, Legazpi City na maglaag din CCTV as in speaker command system
para mapaisi tulos asin masaway ang mga tao na nagbabalgar sa minimum health protocols kontra COVID-19. Ini ang nanotaran kan DCG Mayos asin na pag-araman kay Kapitan Ernesto Perez na kung sa napapakinabangan na ini kan mga taga Purok 1 asin porsyon kan Purok 2 sa nasambitan ng barangay takun igwanin mga aki na nagruluwas pinaparasad-pasad dadai nagsusunod sa minimum health protocols. Pinataram sa nasa mikropono si Kagawad Idol Gaviria. Pinasararay tulos sa mga aki. Igwanin koneksyon sa mga poste. Roger to that. Magayunon pang-disiplina yun eh. Pang-disiplina, masusupgan man ang gad. Sa mga strategic na lugar sa barangay. Roger, bibanggit pati kung midbid di Kagawad Idol o ika ngaya arog ngay kaning pangaran o kung dahi niya midbid supulay kambado ika ngaya nakatisod na buti ika ngayang face mask nagpapasad-pasad ka ngaya sa luwas. Efektibo. Roger. Siya ang parabantay si Idol. Kagawad Idol. Siya ang on board 24/7. Roger to that. Good. Di anong epekto duman sa kwan sa barangay? Ang epekto nakakasurupog siyempre magbaralgar. Di bina sararay man ini bodapon day nin face mask maluwas ng kada ka face mask sa masunod. Yan. Yan ang kaipuan sa Pilipinas. Roger to that. Sige, pirang aldaw na pinagigibuan dyan sa Buyuan? Nasa 5 ng aldaw tabi, Sir Pio. Sustinido man ni Kagawad Idol? Sustinido ni Kagawad Idol. Iyo man ini ang enthusiasm niya. Yan. Mientras tanto tabi, Sir Pio, maski may mga paisi ang barangay, halimbawa kung may aktibidad man o kung ano pa man nakaipuan gibuon kan mga residente, napapasila na sa naan barangay council magpaisi, dati ko nag-house-house ang mga ini, kunyan, minataram na sa nasa mikropono. On air na siya. On air na. Yung problema kung may bultok. Idol Gabriel. Kung may bultok, kung may bultok tabi, Sir Pio, tataraman ni Kagawad Virilio, pero tagtawad, yan na si Kagawad. Kasawayo na subuyong. Hindi nga yung connection. Gabringon so linya. Paano na? Dahil man magabring. Talang kaw man. Alang kawo. Alang kawan man. Ege. Kung kaya laom kang barangay na makomplento an for phase 4 and for phase 6 kay ni, ta sangon niya nasa phase 1 and phase 2 pa sana, asin ang prioridad ng mga lugar sa mga estratehiya, lalo na so arani sa barangay Bigaa, arani digdi sa may 76 farm, tanyao nag-urumul-umul an ibang mga turo teenager. Igod duman ng speaker. Ganin ni speaker. Wakawak duman. Sige. Kamo nga yan, nagtitiripon nga kamo, di kamo kay face mask. Minadorolag. Minadorolagens. Sige. Roger. Sige. Roger, sa yan tabi, Sir Pio, ang mga special ministeriali sa Norte Parte Legazpi. Ako po, si Luwens Burse Barcena. Salamat, Luwens. Aram mo, efektibo yan man eh. Yun ang kaipuan tanangon yan sa mga Pinoy eh. Mga arugaan. Yun ang kaipuan tanangon yan. Naugaring na-demonize ning Maray Sumarcos, manede. Na-demonize ning Maray Sumarcos. So karahayan na naginibong kaito kan mga Marcos. So disiplina, bagong lipunan kung napadagos ito. Nako, the Philippines is the rising tiger kaito sa Asia. Na-demonize ugaring sa mga Marcoses kaito. Nangibabaw so kararata na bako man nganing mayuriya man bako. Pero so inisan ng ining kabilugad tango niya na Pilipinas na igo kitang demokrasya. Bako kitang komunista. Nakulao na ligasiya bagay ni, di ba? So nakakakurarat ka mo dyan sa tinampo, batikos kan gobyerno, kakamuda kan presidente, kan alkalde, kan gobernador, kan mga sekretaryo bako. Oy, sos. Disiplina ka ito, ngunyan ang iyonan wara sa Pilipinas, gulpi ng uragon sa Pilipinas, day na ning espiritu kanlay at mga noarin, pag day ning mapugulan, lalo ining sa Facebook. Nako, matindi ang naabutan ta, maniwala ka mo, taon sa nang bibilangon, puputok at puputok, kung day gining mag-lead sa tuya, na talagang iguaning unifying factor. Kaya bagaman nagkaparahapot ako pag nagaprograma, Bicol Target mo na tingog kan banwa, nagkaparahapot ako, sisay na sa nang makapot sa tuya, na presidente. Because ang pighaditan ta kay ni, what if there will come a time na daay ng pigtutubudan na liderato ang Pilipino? Puputok at puputok ang Pilipinas. Pag daay ng pigtutubudan. Di ba? Masalidang liderato, daay taaram kung sisayan makapot naman kan renda di gobyerno. Igwa na naman yung dating cycle, investigasyon, butong paibaba. Sumasunod na naman, iyo man giraray. Para reho. Dahil na nabibreak ang araw ka na circle tabi. Cycle, I should say. Hindi na nabibreak.
pag ang nanggana, so gusto man nindungo niya na presidente, pag ang nanggana iyon, tapos iyo man ang gibuhon, bakong ikakauya man nindo, bako ba iyo nakita ka, ang pabalik-balik na sana. Nako, si Renz nasa linya. Renz, maray na hapon, go ahead. Salamat tabi Sir Pio, maray na hapon, asina maray na hapon sa mga parantabay sa mga duganyatong mga bareta sa Enot na Aldao in pag-file ng Certificate of Candidacy digdi sa Banuanin Daragalbay. Duwang aspirante sa pagka-municipal councilor ang tulos na nag-file kantain ng COC. Kunya na pagka-Aldao, Enot na nag-file tabi Sir Pio, ining pamosong negosyante na si Sir na Steve Pichara at tagadigdi sa Barangay Maroy, Daragalbay. Kasi ini pamangkin ni Governor Al Francis Pichara. Si Steve. Roger, siya ang pinaka-enotabi Sir Pio na nag-file ng COC digdi sa Comelec District Office digdi sa Daragalbay. Asin panduang nag-file yung si Kapitan Robinson Lubiano kan Barangay Maroy na kung sa inayuman ay may plano magdalagan bilang konsehal digdi sa Banuaan ng Daragalbay. Kaso bago, nanotaran kan DCGB News na nagkuha ng form si Cap Luis Espejo kan Barangay Kulyat ng COC. Asin pinagsangunyan niya pinagapala pa niya to dahil ang tadayon ng simbag si Kapitan Luis Espejo kung siya may plano man na magdalagan sa pagkakonsehal giraray digdi sa Banuaan ng Daragalbay. Ining duwa tabi Sir Pio na enot na nag-file ng COC, independent parehas, ang sa indang dadalaganan, asin na pinagalaoman man na ang grupo ni Mayor Vic Perete, keriba sila Vice Alcalde Judy Ausian, maging man ang Sangguniang Bayan, ma-file man sa maabot o sa sunod na simana. Sa ibong nalado, wala man nagluluwas o naglalataw na posibleng kalaban si Mayor Vic Perete sa bida politika digdi sa Banuan Daragalbay. Solamente nga ang mainit na laban digdi iyon Sangguniang Bayan dahil ang taigwang mabaralik iyon pinag-apod na Team Malyaman, ninator ni Joey Marceliana, Sir Badilla Masares, magin man ikadating kagawad Nonito, Manila. Si Pio, si kagawad Nonito, buda si Buddy, buda si Kwan, si ano ni? Attorney Joey Marceliana. Yan, comebacking, sinda. Okay. Kandabi Sir Pio, ano magdagdag na impormasyon digdi sa luwa? Renz Luna, DCGB News. Salamat tabi Ren sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Sige, so yan po man o ano man pwede na, kasi na dyan sa maleta, o di pwede na yan, pag luway-luwayan ta na. Sige tabi, o nag-file si Steve na Bitsara pagkakonsihal po sa Daraga, pagkatapos si Kapitan Lubiano, yan, nagkuha madang COC si Kapitan Luis Espejo, si Kuing, yan. Daw kung sa Lunes man magkuha man ako sa send daw ako magkuha. Send na gusto man ako magkuha ng COC. Siyudad o probinsya? Para makuha para makuha. Ano ba yung manisin na kumakuha? Probinsya o siyudad? Saan mo gusto? Bueno, sa pangarang po kan bilog na puwersa, ang news team, si Pading Jomar sa 1st District, si Pading Jimmy sa 3rd District, and then sa 2nd District man, si Pading Al Armario, katuwang ang satuyang birthday celebrator, Ans Galero, Renz Luna, Luwens Marcena, sa Manibela, si Henry Deboy Mata. Technical control sa kuyang co-pilot mo niyan si Manny T. Si News Director Edwin Peralta, News Manager Mardela, and siyempre Angel Mustasa, tagkod si Arven Buda, si Richard. Kami po ang Bicol Target, naglalaom na natawan mi na naman kamo nin serbisyo sa abot kan sa muyang makakaya.
sa laog kan si manang ini. Happy weekend po. Giromdomon, mag-ingat, mga di asin makimaherak sa amang Diyos. Salamat po. Happy weekend asin amang Diyos ang magbantay. Tulos na masunod si News Director Edwin Peralta buda si Francia May Boras sa mga bareta ngunyan para sa aga. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB. Ang sa inyong kadamay.